Hello guys, isko channel ko subscribe karo. Bini channel no subscribe khaidi. So hello guys, good morning, welcome back to the new episode. So hello guys, तो आज का दिन बहुत ही मज़ेदार है। तो गाइस, आज का दिन जो है वो मतलब धूप दिखाई नहीं दे रहा है हम सब लोगों को। देखिए, अभी टाइम हो रहा है, 11 बज चुका है, फिर भी धूप नहीं निकला है। तो गाइस, क्या करें, और हम अभी जा रहे हैं वॉलीबॉल खेलने के लिए थोड़ा सा, क्योंकि बहुत दिन हो गया प्रैक्टिस नहीं किया है। तो आज जाके देखते हैं क्या होता है। So hello guys, तो देखो वहाँ पर वो लोग वॉलीबॉल खेल रहे हैं, हम लोग का टीम, हम भी वहीं पर जा रहे हैं अभी। Guys, hwnkhe naidi tak mato sokphaijak, hwnkhe guys, chwng sinai ang bo nongno phunuknai, naidi mato joto ready wnglaijak abo. Borok tongo lama. So hey guys, good morning and welcome back to the new episode. So guys, आज 11 फरवरी है, तो गाइस, आज हम लोगों के गांव में शादी है। तो गाइस, आप लोगों से थोड़ा बात कर लेता हूँ, क्योंकि मैं हिंदी से बात नहीं करूँगा, कॉकब्रॉक से बात करूँगा। तो हम लोगों का जो मदर टंग है, उसमें बात करूँगा। सो गाइस, तो वीडियो को शुरू करने से पहले तो सभी लोगों से पूछ लेता हूँ कि सभी लोग कैसे हो, बढ़िया हो ना? ठीक है, हम भी बहुत बढ़िया है गाइस। तो गाइस, चलिए बात करते हैं। तो गाइस, hwnkhe norokno lamsogo ani channel o. So hey guys, hwnkhe video chengnani swkang ang norok thani jotono no sorry, mane jotono no maaf sano, tamni hwnkhe ang 4 tarik tei 7 tarik o bo duita sadi attend khaikha, hwnkhe duita sadi attend khaimani nokno video phunuk manliya, hwnkhe nokno tabuk haino short short khe kisa phunuk ri sanai amoni video, ah jaga ang vlog khai manliya, tamni hwnkhe belai thangmani bagwi late wng thangkha, side o mang sogwi o, hwnkhe aboni bagwi ang video khailiya, hwnkhe nokno tak naidi, nokno ang oro short short khe kisa phunuk rinai, nokno naitung. गाइस देखो, ये पूजा किया है यहाँ पर। तो गाइस देखो, हम लोग कल बनाए थे बेदी, किस प्रकार से बना है हम लोग देखिए। कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि बहुत सारा लोग है गाइस। So hey guys, hwnkhe to pasta sadini nokno to series to already phunugwi pan paikha, pasta sadini, hwnkhe tabuk mote ekta, tamni hwnkhe ang swkango duita attend khaikha, omo bai hwnkhe atta sadi ang attend khaina kwlai tongo, tamni hwnkhe taklai 2022 ni, 2022 ni, hwnkhe guys naitongdi norok, omo bai hwnkhe atta sadi wngnai complete, hwnkhe Nai tongdi tei bwskango sadi tongkho teibo attend khainai hwnkhe tak nokno phunukgano omo sadi o bomo hai khe decoration khaikha tei bomo hai wng tong tabuk swkang omo sudu jalak si jalak sudu omo kisa tei norokni bagwi kisa tei chikon ta sikumo bujikha hwnkhe aboni pore chwng tei nainai sadi o bomo hai khe kaijak rok tini jotono nokno phunuknai series sadi ni hwnkhe nai tongdi ani o video o norok tongdi ang bai baksa. So guys, hwnkhe himdi chwng nailaiyan tabuk sadi decoration bomo hai wngkha. So guys, chaliye shuru karte hai. So guys, hwnkhe naidi omo joto decoration swnamjak. Hwnkhe nokno phunukgano tabuk bomo hai khe decoration khaikha. Gate o hwnkhe omo hai khe sajokha, hwnkhe tei lama o hwnkhe obo hai khe decorate khaijak. Naidi. Guys, naidi omo hwnkhe khamrok, khamrok tamjaknai sadi o. Tei omo hwnkhe cornel, cornel rok tamnai, naidi. Naidi, omorok kunu line khaijak chair rok, joto decorate complete wngbaikha, saka o hwnkhe obo hai khe rikha. Naidi. So guys, omo hwnkhe bedi, bedi obo hai khe swnamkha naidi. Guys, iko chwla kwtal hai hin tongo. Chwla kwtal kisa sai rikha de, ani channel no subscribe rok khaidi hinwi. Hambai jotono no, bini channel no subscribe khaidi, like ridi, kaham kaham comment khaidi. Belai belai hambai, moka chini parani kwrwng rok. Borok jotono kwrwng, bok sara, bok sara omo wng glak khamu, bok tongwi se omo joto complete wng mano. So hey guys, oro khai mai charima jaga. Oro yak sujaknai mai charima pore. O bisingo khe mai charima jaga. Ano ono phunukgano mai charima jaga bomo hai wng tong. Omono nok jotono sini paina. Sini Monis. Naidi. So hey guys, hwnkhe nokno phunukgano teibo kaijakmani pore, teibo ni pore sadi kho nokno jotono complete khe phunukgano. Tak nokno jotono phunuk paikha je decorate khaimani mai chama jaga rok joto kisu nai tongdi norok teibo sadi kho nuknai jotono norok kaham khai. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time. So guys, hwnkhe tak twi lunai chwla bwrwi no naidi norok iko om bwrwi omo chwla dui jona. Omo hwnkhe chini Tiprasa rokni traditional guys, norok naidi ochai twi lui tongo. So guys, jamai ready wng paikha jamai, yang nahadi jamai. Jamai kwtal ready wng paijak. Tabuk bedini bagwi simi si tonglai sinai. Ma ani se, ani se, ani khum se mo. Ani se, ani se mo. Ma ani se. Ani se mo, ani se. Hello guys, इसको चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक करो और कमेंट करो, अच्छे से अच्छे से शेयर करना। Thank you. So guys, hwnkhe tak mai chasinai, mai chama jaga achukjak. Nokno phunukgano tam tam bai mai cha. Tei borok bwswk bang jotono phunukgano. Yang tongo loge rogo. Tei mo masa tongo. Gari malik. Nahai contact khaimano. Bai nokno phunukgano mai chama rok tam tam. So guys, naidi ko. Tei aste aste mui phai tongo yango. Catering team rok phai tongo. Borok rang ya bisi. Last. Last. हर बैंक के सारे लॉकर में पैसे मेरे होंगे।